Ki? Hoilla lager de tuáñttu? Añáttu gat gom no lager de, ek fúço gom no lager, beci ocánti lager. Añár mone hoó endilla ocántir mazé náki uore zaigói hoói no fari yá. Duru, ecób faltu hotá no hoiyó. Añáre ekkán wada goró to. Ki wada? Hoó na. Tuáñi uore zaiyóne honó maiya mikká no saiba. Duru, zañça mar ebbare. Maiyafuaindor hásolot hoilla saá asé na. Hálai dhoraiyóre clear gorí félai diyé de. Accá, tuáñr birthday, tuáñi añáre ki gift diba? Tuáñttu ki gift lagibo de? Añáre uggwá iPhone 17 Pro Max kini di. Añí buijjí to tuáñttún tiya nái de. Añáttun iPhone lagi de, añí cúndor, tuñí ibá hoi. iPhone hoóñtte laibo de tuáñttún? Haras bái, Haras bái. Ki óiye de bondú? Customer time ot de eçé beça tiya 10 tiya feça bái. 10 tiya yián beça añár, ehón ofisor mazé fori giyói de yá. Toi héçe de diya 5 tiya. Toi tiya yián fori ore báñgi giyói de, ó bútiri beça.